Odi, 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 odi. Ja mensen, goeiedag, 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 goeiedag. Ik ben een beetje laat, maar mi de. Wan lo kenki kenki de tide, mi no sabi. Maar wan lo kenki kenki sa. Maar in elk geval, kom spiti a babbel go uit mi mofo. Maar mi de mensen, ik ben er, ik ben er, ik ben er, ik ben er vandaag. Pe mi garbage sani de? Ya mensen, mi de, mi de. Dan mi e bari odi, mi e taki odi gi iniwan bigi sama san de a lontu, lespeki, grani nanga sakafasi, ini a nen fu a nen fu a Tata. Obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba kabra, profeti fu profeti, mi blaka watra nenge, mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu liba, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana, e bari odi gi iniwan bigi sama san de a lontu, lespeki, grani. Èn mi e bari odi gi un alamala san teki a ten tide fu kon arki a program Akomfo na wi sani. Mensen, vandaag gaan we praten over Kromanti. Fosi mi wani go doro, mi wani feliciteer misrefi, want dinsdag san e kon mi friyari. Mi na noti a boi, mi abi a barbecue nownow de, nownow de na dorosei. Daarom mi lon kon tyuso even lati, mi kleinzoon ben kon even na mi tu, san mi no si en omeni yari. A doro tide, lespeki, grani. Maar tide na kon taki na wan feest mi e firi tide, a boi kon firi a feest anga en meisje anga mi. Dan wi o firi a feest tide na fasi. Maar kom luku wan sani even, want wan pisi fu mi broko dape, maar in elk geval, ik ben er. A camera fu mi, wan pisi fu en kon bruya even. Laat me kijken als ik even dit even kan doen, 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 doen. No, toch, o tan wan. Mi zet het. Maar in elk geval mensen, mi de, mi de na a fasi, den man taki mi de na a fa. Kom eens, kom even a camera mi even, mensen. Even, even, dat is beter eigenlijk. Ya mensen, mi de na a fa, mi no mus klaga, ala sani e go switi èn ala sani mus go switi na wi alamala tu fa un de dape de. Mi e bari odi gi ala sma na Sranan, den wan na, wacht even mensen, mi yere wan bari even. Mensen, even, even. Ya mensen, ik ben terug. Even sorry, sorry fu dati. Ya, mi e bari ala sma odi dape na Sranan, pe den de, na Para, Nickerie, Brokopondo, Wageningen, Coronie, Brokopondo, Drietabbetje, ala den presi, ala den kondre na Sranan, alamala dape na Sranan, mi e bari wan bigi odi, èn mi e winsi un alamala wan bun ten, winsi fa a ten tranga dape na Sranan, wi o meki en. Omdat san ede Sranan a wan vruchtbare grond pe un kan prani èn nyan un dringi. Maar un no mus luku tak' a regering mus kon du san un mus du gi unsrefi. Un mus luku unsrefi, un mus luku èn un bribi ini unsrefi. A dati wi abi fu du. A tranga wel, hey. Ala presi a tranga, a no Sranan wan, ala presi a tranga. Efu yu aksi den sma na Europa, na Holland, a tranga gi den tu. A grontapu e kon moro tranga. Ala dei, dei fu dei. Ma san mi wani taigi unu dan, den sma san abi den sikiwan na oso, san de bezig nanga COVID, san abi den lobiwan na at'oso, a na oso, mi e winsi un alamala kon betre esi na den un lobiwan. Èn den wan san tyari den lobiwan go na sabana, mi e kondoleri un alamala nanga verlies fu unu. Nanga den wan san ben abi friyari so den afgelopen dagen, nanga tide un prodo, un du san un abi fu du, èn un dringi, un nyan, èn un de lontu nanga den famiri fu unu. A mi e bari odi den sma na Sranan, den brada nanga sisa fu unu na ini Holland, Brazilië, Frankrijk, Frans-Guyana, un alamala pe mi e bari wan bigi odi tapu a sonde bakana disi, mensen. Lespeki, lespeki, grani, den sma dape na Rotterdam, Zwolle, Hilversum, Groningen, Wageningen, dape na Bembre, èn ala den sma dape na België dape. Kathleen, nanga meneer Van der Karing, meneer Patrick, odi, odi, nanga den wan san mi no kari, nanga brada Orlando dape na ini België dape, leti pe na Antwerpen dape, odi, odi. Yu ben abi wan bun switi friyari, yu taigi mi, èn mi breiti dati a dei fu yu sa falo switi, yu friyari. Ya mensen, èn dati mi wani tyari kon, èn tide wi o taki abra Kromanti baka go doro, fu yu ben taki a wan opete, ma tide wi o taki abra wantu tra Kromanti. Ma wan sani un mus sabi, un alamala dape, brada nanga sisa. Un no mus frede noti. Un no meki sma meki un frede, un no meki sma kon sori un sani. Unsrefi leki libisma, fa mi sidon dyaso, mi nanga Titi nanga ala den bigi sama nanga nen fu a tata. Dati te mi tyari wan sani kon gi unu, un mus go denki srefi san mi tyari kon gi unu. Un mus go luku èn yu sabi yu skin mus meki, mus taki nanga yu. Te yu yere wan sani. Èn yu altijd yu mus kruderi nanga yusrefi. Altijd yu mus abi tu sani na ini yu, positief, negatief. Sonten sama o meki yu taki, o meki yu mandi. Sama e lock yu op, lock yu an fu meki yu kon, fu meki yu ati bron. Sama o taki sani nanga den mofo dati yu ati e bron. Ma wel, mi o taigi wan sani, brada nanga sisa, arki bun yere. A sani dati no mus de wan sani taki yu mus sabi èn yu mus luku altijd fini. Taki son sma lobi te trawan ati e bron. Son sma no man si wan trawan sidon bun, of son sma no man si taki a sma a pululu fu en de bun na fasi, den konfo fu en e tyari en go na leti fasi. Son sma no man si dati. Son sma wani altijd wan prei basi gi trawan. Son sma altijd prakseri taki den konfo bigi moro trawan. Nee. Altijd yu mus abi, brada nanga sisa, altijd mi o taigi wan sani tide. Altijd un mus sabi a sani disi, toch. Arki bun. Taki iniwan konfo bigi. Iniwan konfo abi sabi. No wan konfo no de san no abi sabi. Alamala wan fu wan, wan fu wan. A no trobi fa a pikin, dan wan beibi, a abi sabi kaba. Konfo no e kon taki a musu kon poti kon kisi sabi. Wan libisma e geboren nanga sabi kaba. Want te wan libisma geboren, a nana tata seni, a eerste sani na yorka èn baka dati na den konfo. Verstaan mi, brada nanga sisa? Daarom nooit un musu abi na denki, waka nanga denki, ei, mi bigi moro a sma, mi hei moro a sma, mi disi dati, mi a 20 bui, mi a 80 bui, mi, of a obiaman e prakseri, ya, mi kampu bigi, mi kampu abi disi ala sani, mi bun moro a obia dati, mi bun moro, no, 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 no. A sani dati no mus de, yu no mus denki a sani, want dati na negatief denken, dati e poti direct tapu, ei, wakti. Yu e poti yusrefi tapu wan sortu pasi san nana tata no poti yu so, san nana tata no taki mi o gi yu a konfo, mi o gi yu a obia disi, èn yu mus gedragi yu so. No. Te yu si wan libisma e gedragi en so, a no e mopo fu den konfo srefsrefi. A no e mopo fu a nana tata, a e mopo fu ensrefi. Leki libisma, leki yorka. Èn dati na wan bigi sani san e psa ini a grontapu disi, mindri wi libisma. Brada nanga sisa. Altijd te wi e denki taki, ai, mi konfo, mi disi dati bigi, mi disi dati, mi disi e bari na mi tapu, a heri grontapu, ala den konfo fu a grontapu e bari na mi koko. Mi e taki ala den tongo, ma so. No. Den mus taki Sneisi, den mus taki ala sani yu taki, yu sabi toch. Dan yu na wan leli no, brada nanga sisa. Dan leki dan mi o kon baka, dan mi e kon direct tapu a tori fu unu toch, mensen. Ma wan sani mi mus gi unu toch, mensen. Bribi, tan bribi tapu yusrefi. Tan sabi èn stei yusrefi altijd. Mi na wan libisma, ma mi na konfo, mi abi konfo. A no trobi efu na wan yu abi, a no trobi efu na tu yu abi, ma yu mus sabi efu mi abi wan, efu mi abi tu, den abi sabi. Èn den sabi san den abi, na fu mi nanga den, a kan de sonten mi prati gi en san tra libisma, sonten mi poti sama tapu pasi. Ma altijd a sani san un abi na un ede, no luku omeni yu abi, no luku san yu abi, no suku san yu no abi. No go teki san yu no abi. Efu yu wani go teki, dati na yu problem. Ma yu mus sabi den consequentie. Yu mus sabi a negatief, yu mus sabi a positiviteit. Maar un mus sabi wan sani, brada nanga sisa, taki yu leki libisma abi makti, yu na yu eigi gado. Yu e meki, yu e broko, yu e poti, yu e puru. Èn dido dido, yu leki libisma, yu mus sabi taki yu abi frantwortu tapu yusrefi, èn yu abi frantwortu tapu a nana tata, èn yu abi frantwortu tapu tra libisma tu. Want a frantwortu san yu abi, no prakseri na yu wan abi na frantwortu dati. A frantwortu de tapu yu wan, of yu na enigste wan san yu mus sabi taki yu mus du so, du so, no. Yu mus sabi taki trawan o waka kon na yu kon suku yepi. Trawan o kon na yu kon aksi advies, taki ei, brada of sisa, fa mi kan waka tori, fa mi kan tori. Dan yu mus de bereid fu teki a sma tapu a pasi. Maar yu mus sabi, yu no mus denki negatief. Yu no mus denki fu broko wan trawan. Want te yu denki wan olo gi wan trawan, yu mus luku bun. Yu o fadon ini en, a no trobi oten, ma yu o fadon ini en. Want te yu o kon dati yu o fadon ini en. Èn te yu fadon ini en, yu no mus kon taki dati libisma du yu. Yu no mus kon taki ai, sama wisi mi, tama, no. Want un sabi wan sani, te yu du wan sama, èn a no de a leti. A winsi san, no wan sani no de a leti te yu du wan sama wan ogri. Yu no kan kari en fa, yu no kan kari en so. A no trobi efu a sama kiri yu mama, kiri yu papa, kiri yu sisa. Yu no mag teki verantwoord tu. Want efu yu go teki verantwoord tu, yu o de a srefi sma sa du a ogri nanga yu famiri, of yusrefi. Dati san pasa. Yu nanga sma a no difrenti, yu nanga sma de wan, bika yu opo go du san yu denki na right. Èn dido, brada nanga sisa, mi o taigi un wan sani. Iniwan konfo na konfo. Iniwan obia obia. Iniwan yoka yoka. Èn alamala fu wi abi sabi. Èn a sabi san wi abi, san den abi, èn san yu abi srefi, kan yu abi sabi tu, kande sonten so tu no sabi un abi sabi. Èn a sabi san yu abi, na makti san yu abi, bika dati na yu na basi fu den konfo fu yu. Ma noiti suku taki konfo teki abra yu. Yu mus altijd mus sabi yu na basi, ma den na basi fu densrefi, èn yu mus abi lespeki fu den. Verstaan? Èn dido, sonten un no sabi. Sonten un taki ya, a konfo disi, a konfo dati. No. Solanga, èn mi o taigi wan sani. A no te wan konfo kon dati e taki yu mus du so, yu mus du so. Yu mus go aksi yusrefi taki, aksi, taki nanga yusrefi taki wakti. Na disi, sanede mi mus du dati? Sanede mi mus waka a pasi dati? Sanede mi mus teki a krabasi dududusu? San o pasa? Yu mus sabi san o pasa. Yu no kan teki wan pranasi dan yu go taki, ya, mi wani disi, mi wani dati, ya, dati musu disi, dan yu e trowe a watra. Want yu kan teki wan krabasi, yu bigin taki, yu trowe watra. Ma den mofo san yu e taki, yu mus sabi tu taki a kan meki yu bun, a kan meki yu ogri. A kan tyari negatief, a kan tyari positief tu. Daarom, brada nanga sisa, un mus sabi san un e taki sonten sonten. Daarom te un e go fesi un dofo, fesi un tafra, of te un e go a dorosei fu du sani, anga un krabasi, yu mus sabi precies san yu e go du, èn san yu wani. Want efu yu no du dati, dan yu o go a dorosei anga yu krabasi, dan yu o sidon. Dan yu o go taki sani taki. Dan te sani waka kon, bika un sabi taki disi sani altijd. Altijd te yu e du anga yu mofo, yu mus sabi san yu e nesi. Yu mus bribi. San yu e si, yu mus bribi. Want ala so sani dan e lontu, yu abi bun nanga ogri dan e lontu, sonten den de wan pisi, wan pisi fara farawe. Ma un sabi, konfo, yorka, bakru, den yesi srapu, a no trobi o fara den kan de taa pe yu de, pe yu de a Holland, efu yu de a Amsterdam of Zwolle. Yu taki wan sani taa Sranan. No fergiti, na sma na Zwolle dape. Yere. Bika san ede, a kromanti kande wai seni a boskopu go gi en. Of a bakru taigi en taki san soso. Of a leba tyari a boskopu gi en. Taki ei, so taki, so taki. Èn so a e seni kon gi yu. Dan a ai. Want wi libisma taki, wi libisma e denki altijd taki mi mus go fesi a sma èn taigi a sma na en fesi, dan a sma o yere. A dati na fa un de, fa un program, fa un de, fa un e denki taki a sma mus de, dan mi e taigi a sma so, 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 so na en fesi, of mi e bel a sma, taigi a sma, no. Yu kan taki en gewoon, a sma no de, a sma kan de hii farawe. Èn dati na wan probleem san wi libisma e denki altijd taki te mi opo mi mofo, a mi wani taki, no wan sma no ben de a lontu. Dati yu e denki, yu no si, yu no yere, yu no yere a soktu. Verstaan? Èn dido, brada nanga sisa, un mus abi wan sani ini un ede. Un no fergiti noiti. Yu wan no de na lontu altijd. A no yu wan e snapu. No, no, no. A no yu wan e snapu. Furu den san e snapu e wai, a de a bon, a de a lafu presi. Èn dido, un sabi taki yu kan yere wan sani, wan bari, wan froiti of san. Ma yu no sabi san a froiti e beteken. Fu sabi san a froiti e beteken anga a bari san e beteken, dan yu leki libisama mus poti yu yesi a kaka fu kon sabi san na a bari san yu e yere. Omdat wi libisama altijd un de so nonchalant, brada nanga sisa. Wi e teki altijd san Gewoon, un no e prakseri tumsi langa. Leki wan libisma, wi libisma no lobi denki langa. Un na, a de a de, efu a kon a kon. Wan libisma lobi te trawan e kon taigi den sani. Ma te wan trawan kon taigi un sani, leki fa mi sidon dya kon taigi un sani, un mus poti un kaka, un koko yesi, arki, bika sonten, sonten un mus arki, un arki bun bika. Èn un mus arki na un skin tu. Bika sonten, sonten mi e taki. Ma na sonten, sonten te yu sidon e arki mi, a no yu e sidon. A de kon fu yu e sidon arki tu. Na a firi san yu mu opo e tyu. A so yu abi fu waka. A sani san yu o yere mi taki. Èn a sani pikin san yu o kisi fu yusrefi. Yu mus waka pasi dati. Dati na wan sani san wi libisma, brada nanga sisa. Wi e kisi wan firi fu du wan sani, ma dan wi e go sidon degedege. Wi e go sidon degedege, denki go, denki go. Èn wi e go tumsi fara pe un no abi fu go srefsrefi fara, dape leti a un sei a de. Leti a un tapu de, ma wi e lobi go fara fara. Èn dati na wan sani san wi libisma lobi fu du. Wan libisma, brada nanga sisa, wi e sonten, sonten wi e frede fu unsrefi. Omdat san ede wi e frede fu unsrefi? Bika un no sabi unsrefi. Ma te yu sabi yusrefi, no frede, no degedege. Te yu e taki nanga yusrefi. Na leki tide, a boi san waka, a pikin boi fu mi san waka kon tide anga en mama. Mi kleinzoon. Dan yu ferteri mi, a wan Amerika uma. Dan yu ferteri mi taki sma taki a disi, a e law santi bika a e taigi sma yere sten taki anga en. A e yere sten taki sma e taigi en taki a mus waka so, a e waka so, a mus waka so, a mus du so, a mus du so, a mus luku bun so. Dan mi taigi en taki yu no e law. Mi taki san yu e yere dape a yusrefi. Na wan konfo san e taki anga yu. Pardon. Mi taigi en taki yu mus arki en. Mi taigi en taki yu mus teri en. Mi nanga wan o taki go doro wan fu den ten disi. Ma san mi wani taigi unu tapu a pisi tori disi taki, solanga yu man arki yusrefi, solanga yu man du san yu skin e taigi yu, solanga yu sabi yusrefi, solanga yu e bribi 100% tapu yusrefi, dan yu sabi taki te yu firi taki wan sani e hati dyaso, yu sabi san na a hati. Te yu firi baka e hati, yu sabi san na en. Te yu firi bere e lololo, yu sabi san e psa nanga en. Bika yu sabi yusrefi. Want bika yu waka a pasi san Nana Tata poti fu yu, èn yu waka fu sabi yusrefi. Yu go taki nanga yusrefi, yu poti a bribi ini yu. Ma te yu no sabi, yu futu e hati, yu ati o prakseri wan tra sani. Ma te yu sabi taki, ei, efu mi futu hati dya, dan yu o denki taki wakti, mi skoti mi futu, mi tan stap langa. Ma te yu no sabi yusrefi, èn te yu na wan sma san lon èn poti sani na wan tra fasi, in presi yu teki na a frantwortu tapu yu, yu o suku pusu a frantwortu tapu wan tra sani. Èn dati na wan bigi sani wi brada nanga sisa e du. Wi altijd wi e lon, wi altijd wi e poti a frantwortu, efu yu meki wan fowtu. Efu yu afrontu yusrefi, efu yu afrontu wan tra sama, efu yu afrontu a Nana Tata, efu yu afrontu den konfo fu yu, dan altijd yu o denki taki, altijd yu o suku poti en na wan tra sama, wan tra libisama, of yu o poti en na wan tra sani. A na a sani dati. No, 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 no. Yu mus luku yusrefi. Èn sabi, èn si taki wakti. Na a fowtu, na a sani san pasa na mi. Èn den go aksi yusrefi, fa mi mus kan poti en na bun fasi. Want dati na a sani toch, wan libisma te den meki fowtu toch, brada sisa, den e go aksi densrefi, fa mi kan poti en wan tra fasi meki a kon bun. Èn dati na a bigi sani san wi musu du. Un mus sabi, èn un musu meki taki na a fowtu san yu meki, na a fowtu san yu du. Na a kunu san yu du, of a kunu, a problema san a famiri go teki ini a verleden tyari kon, fa yu mus meki en bun. Yu no mus go denki taki no, mi no o meki en bun, of mi o trowe en go na wan tra sani. Mi o libi en so. No, yu mus suku en meki en bun dati yu anga den pikin san e kon. Toch, arki bun. Yu anga den pikin fu yu san e kon. Bika dati yu abi fu denki. Yu abi fu denki yu oso. Yu oso. Fa yu mi kan poti en na a fasi. Fa mi kan poti en na a fasi. Bika yu no kan drai. Fa yu kan poti en. Fa yu kan ferstan san e pasa. teki a fowtu san meki. Èn dati na wan sani san wi brada nanga sisa, wi e fergiti a pistori dati. Wi e fergiti a heri sani dati, dan wi e go suku fowtu na trawan. Dan wi e go suku pusu en na wan trawan. Dan wi e suku fu du wan heri tra sani. Pe a no mus de dape. Bika efu fowtu meki, yu abi fu poti en na a bun fasi tu. A no trobi efu yu abi fowtu, a no trobi efu a sama abi fowtu. San mus pasa, dati yu mus suku fu meki en kon tron bun. En ini wan fasi. Na leki na tori san mi gi fu a komanti nanga a yaw. A yaw nanga opete. Dan yu leki libisama, a tori san mi tyari go. Dan yu leki libisama, yu mus go luku, yu mus go denki fa, ei, efu a tori san a man disi taki, san den konfo fu a man disi tyari kon a fesi. Na so, kon mi go suku, kon mi go denki, kon mi aksi mi konfo. Bika mi o taigi brada sisa, fa un de ape de. Iniwan sani san yu wani sabi, yu kan aksi yusrefi. Sonten, sonten, efu yu froktu nanga yusrefi, efu yu no sabi yusrefi, dan yu no kisi a pikin. Ma te yu de klin nanga yusrefi, èn bribi tapu yusrefi, dan yu o kisi a pikin. Dan den konfo sori yu. Un sabi a krabasi nanga keti fu yu, yu kan du dati. Dido, dido, brada nanga sisa, wi o abra go direct tapu a komanti, den komanti. Wi abi wan lo komanti san de. Yu no abi seibi, yu no abi aiti, yu no abi 10, ala sortu de. Un mus sabi taki ala kondre tapu a grontapu, pe libisama de, pe meti de, pe sani de san e bro, geest, konfo de. A no zomaar den de, no, den de nanga sani. Dan un sabi taki tapu ini wan kondre tapu a grontapu, yu abi komanti. Sonten, sonten den no e kari en komanti fa wi e kari en, fa un sabi en. Abi tra nen. Den Hindu abi den. Mi fergiti fa den e kari en. Efu yu si dati den foto fu den, yu abi wan man san e tnapu nanga tu owru, mi denki. Fesi na a mata, a frow nanga ala den anu nanga tigri. Un si toch? A komanti de ape, a dyaini de ape. Daarom dido, dido, brada nanga sisa, mi o taigi un wan sani, un mus abi wan sani. No denki taki yu leki libisama wawan abi komanti. No denki taki yu leki libisama wawan sabi a tongo fu a komanti. No meki a sani dati go na yu ede taki yu abi na moro bigi obia, kromanti obia yu tapu. A kromanti fu yu makti. No. No meki a sani dati lon go na yu koko. Bika efu yu meki a sani dati lon go na yu koko, dan yu abi problema. Nanga yusrefi, a nanga a konfo, a konfo na a trobi nanga a konfo, luku, o lafu yu. Wan brada ben aksi mi taki abra fu a kaiman kromanti. San mi denki mi e gi wan tori abra dati. Mi ben taigi un taki a kromanti dati a wan watra, a e tan watra. Ma sonten, sonten a abi a wan yuru san e kon a soro. Mi no si noiti wan bari ete. San mi o taigi unu, na san Tite o tyari kon gi mi, èn san mi yere wan pisi nomo. Mi o taki en pe mi yere a de, na Bersaba wan de. Bika un mus sabi den sani disi, san no, luku, mi o taigi wan sani, brada nanga sisa. Pe konfo de, pe den e bari, a no mus de wan geheim. Suma abi den, a no mus de wan geheim. No, a sani dati no mus de. Na leki te yu go a obia, mi e taki anga sortu konfo yu e yoro, anga suma na basi fu yu, anga suma na obia fu yu. A man, a mus taigi yu suma na en. Efu a kon taigi yu wan nonsens, den kan opo gwe libi en. Yu ferstan? Want den sani dati a no geheim. No wan sani no de geheim. Sonten, sonten, te a konfo taigi yu wan sani, a konfo taki no taigi, no piki no wan sma. Dati a wan geheim tussen yu nanga konfo. Ma furu sani yu no mus hori a kibri kibri. San yu e hori? Ferstan? Dan anyway, na kromanti dati. Toch, mi no si en noiti. Ma na pranasi dape na Bersaba, wan kaiman de, wan kromanti. Daarom dido, dido, di mi e gro kon leki yonguwan. Dan den abi wan sani taki, baka 6 yuru no wan pikin mus go na liba, baka so wan ten. Yu ferstan? Want a kromanti dati sonten, sonten e kon a soro. Ma moro furu a e tan watra. Yu ferstan? Èn te a Kromanti dati e bari tapu libisama, un sabi wan sani dati. Dan den e trowe watra na en tapu, na leki a yaw. A yaw tu. Te a yaw o bari. Toch, a yaw Kromanti. Moro yu trowe watra, moro a e dyompo, moro a e dansi, moro a e kon makti. Yu ferstan? Daarom te a yaw e bari toch, te a yaw doro, yu no abi fu tyari no wan dringi go gi en, tyari watra go gi en, dan yu si fa a o dringi a watra. Ma kaiman Kromanti disi toch, sonten, sonten, mi o taigi wan sani toch, brada sisa, efu un mus luku bun, luku bun. Un mus luku bun san e psa ini a ten disi san un de. Taki yu e go na wan, langa mi no go na wan konfo prei. Ma unu san e waka a konfo prei san e go toch. Un mus luku bun toch. Te un e si, un mus luku bun efu un si wan kaiman konfo bari. Wan Dumakaman. Un o taki abra Kromanti. Un no taki anga Dumakaman. Wan Opete srefi bari kon. Den man e prei, dan Opete, den man e prei Opete, dan Opete bari kon. Toch? Ofu un e si wan Leba bari kon. Te mi e taki bari kon, waka kon, trutru, a no kon medi sani. Yu ferstan? Want un sabi, brada sisa, a Leba na wan Kromanti tu. Ferstan? Ofu un si pe wan Dyaini waka doro, ma di a Dyaini waka doro, a Dyaini waka leki fa te a de tapu en bosu srefi, a trutru bosu, dan yu si a waka go na doti. Ferstan? Sanede mi e aksi unu a sani dati? Omdat sanede furu furu fu den konfo, fu den Kromanti disi, yu no e si den furu. Yu no e si den furu moro san e waka kon, san e bari. San yu e si furu te san sma e gi prei nomo de. Yu e si Apuku. Èn sonten sonten a no Apuku srefi. Omdat sanede, mensen, furu sani e go fowtu. Furu sani e go fowtu bika sanede. Efu yu e sreka wan Kromanti, toch, yu mus sabi a fasi fa wan Dyaw e waka kon. Yu mus sabi fa wan Opete e waka kon. Yu mus sabi fa wan Dyaini e waka kon. Ferstan? Yu mus sabi fa a Leba e waka kon. Ferstan? Omdat sanede te yu no sabi fa den konfo dati e waka kon, yu leki obiasama, èn te den waka kon, yu musu man, a no te wan konfo bari, dan waka kon, dan a no taki. Want te yu e sreka wan konfo, wan Kromanti, toch, dan a Kromanti waka kon, a Kromanti o bari kon. Dan yu musu kruderi nanga a Kromanti, yu no mus libi a Kromanti snapu. Dan yu no e waka go miti en, dan yu no kon taki nanga en. Èn te yu e waka go tapu en, yu mus taki na tongo, yu no go taki Sranan tongo nanga en. Want èn te a opo en mofu, a taki nengre nanga yu, kriyo tongo, dan yu kan sabi a no wan Kromanti dape. Yu kan sabi direct, direct, a no wan Kromanti dape. Omdat sanede, wan Kromanti te a bari kon, a e taki direct ini en tongo. Èn e go taki nenge tongo nanga yu. No, no. Te yu si wan Kromanti bari kon, dan a bigin taki Sranan tongo nanga yu, dan yu kan sabi taki a wan kikebu dape. A no trobi sortu Kromanti bari. A no trobi. Yu ferstan? Te yu si a Dyaini bari kon tu, ma mi o gi wan tori. A Dyaini o bari kon tu. Dan te a bari kon tu, dan o bari ne, o no taki, ma a taki san o taki na. A wan taki dape kba. A wan taki dape kba. Te yu no ferstan na taki dati, na leki te a Leba bari. A wan taki dape. Ma te yu no man ferstan a pisi tori dape, dan yu no sabi san a Leba taki dape. Dan yu no sabi san leba a dyaini taki dape. Èn dati na wan problema fu wi a hal, fu den obiaman disi, den obiasama disi. Èn un mus si tu taki sonten, sonten te konfo bari tapu son sma na ini kampu. Den obiaman de farawe. Sonten den no wani waka kon. Omdat san ede, san e pasa dape, brada nanga sisa. Efu yu e sreka wan kromanti, dan yu no sabi a tongo. Toch? Èn dan yu bigin taki Sranan tongo. Toch? A konfo bari. Ma ini sani yu o taki Sranan sani tongo. Dan yu o snapu. Èn sonten, sonten na wiliwili kromanti bari kon, a bari, hei. Dan a bigin taki ba, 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 ba. Want a kromanti te a taki, a taki esi, esi. Sonten, sonten taki snel. Èn te den taki, èn efu yu, ati bun, efu yu waka miti wan kromanti na a opete, wan gi unu. Efu a opete bari, hè? Luku bun a opete ala. Te a opete bari, dan yu waka na en fesi, dan yu go taki, dan yu go du lawlaw sani, dan yu taki law, o buki na yu ede. O buki. A man dati o buki trowe. Èn te a buki yu, a slag san yu o teki, kande yu fada doti no opo kande srefi. Na a momenti te a naki. Yu o wakti te a de wan ten, dan sma o kon na yu, mus opo yu puru. Dati na opete. A dyebri sori san e du en tu, ma dyebri e naki anga anu. A dyebri o naki anga anu. Na te yu e prei, e de nanga preiprei, e taki law sani, e prei taki yu taki tongo. Dan no kon taki o kon blabla anga yu. O poti yu na yu presi direct. Èn yu kande no man ferstan a tongo san e taigi, dan kande yu o lafu leki syen, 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 syen so. Of prei wan sortu sani, want dati e pasa furu. Dan yu si a konfo dati, kande a waka go, efu yu meki watra, yu o waka go luku a watra. Èn efu a luku a watra bun, kande a o wasi, ma efu a no luku a bun, dan kande a o go a busi go teki en eigi wiri kon, dan o kon meki en, dan o seki en watra, dan a o wasi ensrefi. A o moro furu, e saka gwe. A bari hei, dan a saka gwe. Dan a kaba. Omdat san ede, den kromanti. Mi o taigi wan sani bun ati. Kromanti, kromanti. Toch? Kromanti a no wan konfo san de nanga lafulafu. No. Srefsrefi. Omdat san ede, den man disi, un sabi kromanti na yorka. Na sama san ben de bifo. Èn den sama disi ben de feti sama, srudati kon poti den so. Na leki un no yere fu a officier tu. A officier a wan kromanti. A officier na wan kromanti. Ma un sabi den konfo dati. Un no e si den. Efu yu go na wan prei, efu yu si wan officier na wan prei, wan sani bari kon taki en na officier, yu kan sabi taki a wan law sani. Omdat san ede, ala den kromanti disi, den kromanti san ben de, den go na den posu. Of den basi fu den, of den mi taki basi, den asi fu den, den posu fu den, no de. Ma yu sabi ala sma wani ben wan officier toch. Den man officier, den man abi wan lo sani, yu e si den man anga kusi, anga kisi, taki den officier, den man e stel voor. Ma un sabi taki wan officier no e rei anga kusi, wan officier abi na tapu wan asi e waka, e rei. Èn dan a abi en boi e tyari en, e hori en na wan sei. A wan onderofficier nanga en, sama tu. Ma yu si ala sortu sani san, mi taigi wan sani, te wan officier, kromanti, bari. Ma no e bari so, man. No, wan officier, kromanti. Te a waka doro toch, a no bari. Te a waka kon, a no e bari kon. A no e bari, ha, fa a leta, fa a dyebri e kon, fa a yaw e bari, fa a opete e bari, no. Te yu si a waka kon, a taki, dan hei en borsu. Dan a e waka, bum, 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 bum. Dan a luku, a luku so, a luku so, a lontu, a drai luku. Dan efu wan sani san den musu du, a e du, dan a e gwe direct. Èn sonten, sonten te i si a de nanga wan tiki. A e waka nanga wan tiki. Ma a tiki mus tel voor wan sortu. Èn dan, daarom, te i si a officier bari, altijd a abi wan bigi owru, den sani den bai kari swart fa den kari en. A abi na en anu, yu e tyari en. Dan a e dansi nanga en sonten, sonten a e dansi nanga en. Dan te a e dansi nanga en, dan a e hari wan lontu mindri wan cirkel. Dan ini a cirkel, a dape a e snapu a e dansi. A dape a e snapu a e dansi. Dan te a e dansi toch, dan i si a e dyompo wan fasi tapu en nanga en futu. A e dyompo, a officier kumanti. Dan sonten, sonten dan i si a e smoko wan blaka pipa. Na officier, a e abi wan blaka pipa san e smoko. I sabi den ayoka abi wan weti wan. Ma a officier disi, a na wan blaka wan e smoko. No e smoko sigara, wan blaka wan dan e smoko, anga dati e smoko. Ma den officier disi toch, a kumanti disi toch. Èn te a kumanti disi e taki toch, dan a e taki tapu, a e taki wan fasi a kumanti tongo. Na a kumanti tongo fu en, na a sem tongo, ma a e taki en wan fasi, leki te en tongo fasi. Dan a e taki leki te a e singi tu, a so a e taki. Yu ferstan? Dan yu o denki taki san, efu yu no abi wan kumanti a yu tapu san e taki na kumanti. Dan sonten, sonten, te a officier kon taki, dan yu o prakseri a wan heri tra tongo a e taki dape. Ma no, a no heri tra tongo, na a kumanti a e taki. Na a kumanti a e taki. Dan dido so. Te wi e taki abra officier, toch? Dan un sabi wan sani. Den man disi toch, moro furu, den man disi no e weri no wan sani na den anu. Toch? Den man disi koosi wan atiboi anda. Atiboi anda. A wan blaka langa bruku nanga wan weti strepi. Na wan blaka belt. Atiboi anda. Dan den man abi den alen saka krosi, den kaki. Ma dati e weri dati. Atiboi anda. Sonten, sonten i kan si en nanga wan ati. Toch? Sonten, sonten i kan si en nanga wan ati. Dan te a waka kon te a de fu en, sonten, sonten, dan a e smoko en pipa. Dan a e poti en na en mofo. Dan a e waka a smoko. Ma i si a smoko fu en toch. Te na wan san musu du wan sani, wan wroko gi wan sama, dan a waka dati kon toch, dan a o kon nanga en pipa. Na smoko san e mopo ete mofo, san o bloko a yu tapu. Want dati so a e wroko. A dape na a makti fu en, a dape a e broko ala sani. A no a fasi. A no a fasi srefsrefi. Na hari a pipa fu en dan. Efu a yu anu e bun, a yu ati o sani, te a teke, dan a e blow tapu en. Te a du dati, fosi denki anu fu yu saka. San mi e taigi un sani dyaso, toch, un arki bun. Un sabi wan sani. Konfo abi den fasi fa den e sreka sani. Ferstan? Sonten, sonten, un si a na ofisi na a smoko fu en wan san e smoko ete en pipa e bloko a yu tapu. A dati wan, a no fu fasi srefsrefi. Omdat san ede, na sabi disi san a abi, san a nana tata gi en toch. A e wan abi en. Daarom di un sabi toch. Èn sonten, sonten toch, yu si a ofisi disi toch, a kromanti disi toch. Na gewoon a teki en anu. Sonten, sonten te yu waka kon, te a mus du wan wroko toch, dan a teki en anu. Dan a bigin skrifi a yu baka. A e bigin skrifi. A so skrifi a kan skrifi a yu baka. Dan a lasi a waka na a fasi. A no taki te sama yu, daarom brada, un sisa, un mus sabi wan sani, mi o taigi un wan sani, dan mi taigi a sani te un e ten kaba. A no taki te un si libisama e kon taki den o trowe watra a yu tapu, dan yu o betre. Srefsrefi. Daarom mi e taigi un altijd a sani disi, brada, sisa. Un si. Te un go a wan kampu, dan den man taki den mus wasi omeni watra. Yu mus sabi taki yu no kisi yepi kande. Kande yu o firi tu dei, dri dei bun. Ma a problema srefi san yu go du, san yu go suku. Ati bun, a no lusu. Omdat san ede, solanga den a obia, den konfo ini a goro fu a obia no kon èn kon taki na fasi èn kon. Efu a wan kromanti de a yu tapu. Efu a wan kromanti poti na fasi. Dan den begi na kromanti, dan den taki nanga kromanti. Dan kromanti waka kon. A no te wan konfo e bari kon. Toch? Dan na dati. No. A kromanti kan waka kon gewoon. Na obia, na libisama san a kromanti e bari na en tapu. Sabi tu taki a kromanti waka kon. A kromanti kan de taki, a kromanti waka kande, a no taki. A kon waka dan a go dan a piki wan sani nomo, dan a waka kon dan a challenge a obia sama. Dati na a pisi san a obia wani kande kon fu du fu kon sori na libi na obia taki luku. Teki a sani disi, na a sani disi yu abi poti mi, yu abi fu poti mi na fasi. Dati wan, dan mi kaba, dan mi de fu mi. Want sonten, sonten, den libisama san de now, den obia sama san de now, den wan san de nownow de, prakseri na watra den mus wasi libisama. Èn dan den libisma e prakseri taki a manipulasi fu den libisma de so tranga taki na dati mus pasa dan mi o betre. Mi mus wasi. No. Wan kromanti kan de taki na te alen bigin kon, te alen kon dape a mus go snapu na tapu a dan, a mus go snapu dan a mus wasi, a dati wan fanowdu, noti moro. Dan a de kefe. No wan wiri no piki, neks, neks no piki noti, a mus go snapu tapu a dan, a mus go wasi. Un fusutan, brada, sisa. Èn dati na wan sani san un mus sabi fu kromanti, kromanti en, arki bun, en den, kon poti en so. Den sabi, èn den o kon altijd sori fa den mus waka, san mus pasa nanga den. Omdat san ede, brada, sisa, den konfo dati toch, brada, sisa, mi si wan sani ma mi no abi bril ya, kon mi grabu wan bril ya, efu mi kan puru en even. Kan leisi wan tapu san Facebook. Ah, ma den sabi grabu na wan zonnebril. Maar in ieder geval, wan man skrifi wan sani ape gi mi san mi wani leisi even san a sma skrifi, you know. Maar san mi wani taigi un, brada, sisa, kon luku fa mi kan puru en. Kon mi taki mi puru en even. Mensen, mi o luku even san a brada of a sisa skrifi dape. Omdat san ede, brada, sisa, a sani disi, ya brada, yu abi, a sani san brada aksi mi efu wan kamai na wan kromanti, ya wan watra kromanti, na wan watra kromanti. Ma yu abi wan tra kromanti san den e kari a basi fu a liba. Wan fa den e kari en. Te a nen kon a mi ede, dan mi o taigi unu. Wan tra wan de tu. A kapten fu a liba. A wan kromanti tu. Ma mi fergiti fa den e kari en. Mi o waka kon, te mi waka kon, dan mi o taigi unu, brada, sisa. Luku, Wan Kromanti altijd o taigi yu asi. Èn un mus luku bun sonten, sonten. Toch? Kromanti na pikin wiri konfo. Den man dati lobi pikin wiri. A dati wani du, ma dati na en sani, a e pikin wiri. Dido, dido, efu wan Kromanti e bari koko, toch. Sonten, sonten, a yusrefi son leisi, a e sreka yusrefi na fasi. A e gi en watra, a e gi yusrefi watra. Dan dido, dido te un de, toch. Dan wan firi e kon fu go pikin wiri, go, bika sanede, na Kromanti e tyari yu go pikin en eigi wiri. A puku e du en tu, a busi e gi e du en tu. Ma sonten, sonten wi e aksi unsrefi, a wi e taki altijd sani. Mi firi pikin wiri, ma mi no sabi san mi mus du. Dan mi o taigi un wan sani, brada nanga sisa. Yu firi, toch, yu no mus trowe en noiti go. Yu no mus aksi yusrefi, mi no sabi san, yu no mus noiti taigi yusrefi taki mi no sabi san mi du nanga en. Go piki a wiri, te yu piki a wiri tyari kon, yu poti a wiri na yu fesi, na a konfo o kai ede kon taigi yu san nanga san yu abi fu du nanga en. A firi o kon direct san nanga san yu du nanga en. Ma yu no mus go, yu sabi dati na san mi e taigi un taki, toch. Brada nanga sisa, un altijd e aksi tumsi sani san un no mus aksi. Un yere kaba, go piki na wiri. Kon un go a busi go piki wiri. Mi abi a firi fu go piki. Go. Winsi yu no sabi wiri, wan luku fa mi dyaso de, brada nanga sisa. Mi taigi un a fesi dati kaba. Mi no sabi wiri. A wantu wiri wan mi sabi yere. Efu mi sabi 10 wiri gi unu, dan efu mi sabi seibi wiri, a furu. Dan a furu. Ma te na konfo, te a obia taigi mi de anga den bakaman taki, go, go piki wiri, wantu meki wan puku watra, ofu meki wan leba watra, kon go. Ofu meki wan fyofyo watra, kon go piki den wiri. Kon go teki den sani san un poti na watra. Dan mi e go. Dan mi e go piki wiri. Ala san pe mi ai fadon pe a konfo e sori. Dan luku dape, teki dape. Luku so, teki so. No, no, teki dati. Teki so. Dan mi e teki, dan mi e teki. Ma den mi no sabi den. Te mi doro, dan mi e go, dan mi e poti den na fa. Dan mi e taki a disi e go, a dati, no, no, yu no abi poti a disi. Oké, poti tu blad nomo. A so. A dido, dido, noiti un taki, mi no sabi. Ma mi yere taki mi du so. Dan brada sisa, dan yu mus go du. Mi no sabi dati mi mus waka go dape. Dan te mi waka go dape, dan mi o waka go links, dan mi o go na rechts, dan mi o waka langa langa. Dan te mi waka langa, dan yu doro na wan bon. Yu doro na wan bon now. Ati yere. Yu doro na wan bon now, dan yu snapu na a bon. Dan yu e luku yusrefi taki san mi du dyaso. Dan fa yu waka doro na bon so, yu snapu teki tu stap moro fesi a bon, dan yu bari. Dan a konfo bari yu ede. Èn dan a konfo bari yu ede, dan yu e taki taki. Te yu kisi yusrefi, dan kari yu no sabi noti, ma kari sonten sonten yu sabi. Ma te yu o drai baka mopo pe yu mopo ben de, dan yu o firi wan heri tra fasi, èn dan yu o aksi yusrefi taki san pasa. Ma dan yu mus go denki taki san yu go waka go du dape, èn san a konfo, dan yu go aksi a konfo, sanede mi go dape. Want dati yu mus aksi, sanede mi go dape, san un go du. Èn moro furu, brada nanga sisa, Kumanti moro furu den e sreka yu ini dungru. Te mi e taki dungru, na te yu e sribi, dan den e tyari yu go sreka. Kromanti na a master fu dati. Master, den e tyari yu go sreka. Den e tyari yu go sreka pe den wani yu mus sreka. Daarom furu fu unu son leisi e taki mi ben go so wan presi, wan watra ben de, wan man wasi mi disi, wasi mi, dan wan frow kon wasi mi disi. Te yu si den sani dati kba, a no taki yu mus go du den. A no taki yu mus go a wan obiaman, te a obiaman yongu, mi dren so, mi dren so, na so, so, so. Dan obiaman o taigi yu taki, efu a wan oplichter, a wan kwakzalver, o taigi yu taki, ai, yu mus kon, mi mus seti wan watra gi yu, mi seti so watra, so watra, a e lei. A e lei. Want san yu si, du kaba. San yu si dape, kaba, na verleden tijd. Helemaal verleden tijd. Yu no abi du niks. Un mus sabi a sani dati. Sonten, sonten. Efu a konfo o meki yu wasi, mus wasi, dan yu o kan de, yu o si, yu o snapu fesi wan tobo. Toch? Èn efu yu no si a konfo o wasi yu, ma yu snapu na en fesi, dan yu si den wiri san ben de ini en, of yu si fa a watra e luku, dan sonten sonten yu abi fu go wasi. Ma te yu si a konfo e wasi yu, e du den sani san nanga yu, dati taki yu no mus du noti. Yu no mus du noti noti. Yu mus gi grani. Èn yu mus bribi san pasa, san yu si. Want dati na wan sani, brada nanga sisa. Kromanti, efu yu no, a no Kromanti wan, ala konfo. Efu yu no e bribi san yu e si, toch? Dan yu, toch, abi wan mama problem nanga yusrefi. Wan mama problem nanga yusrefi. Want noti bun san yu o si fu yusrefi, noti san yu o si yusrefi, toch, o de krin gi yu. O de degedege. Èn dati na wan bigi problema san wi. Want a Kromanti o kon, dan a o frei, a o tyari go a loktu go frei. Dan a tyari go te na Afrika, a o tyari go, of kande fa yu de na Europa, dan a o tyari go te na Sranan. Dan a tyari go te na a dorpu fu yu. Of a pranasi fu yu. Dan te yu doro na a pranasi, toch. Èn wan sani san unu, wi e meki fowtu. Unu e altijd mi e taigi yu taki un mus poti un ai luku bun. Want te a Kromanti e tyari gwe, toch, dan a o tyari gwe frei, tyari gwe. Dan a o saka yu. Of sonten san a no saka yu, meki yu luku. Dan a doro kande na wan oso tapu a dyari. Of a doro na wan bon. Ma dan yu luku bun. Want sonten sonten a no a posu fu en kande sori. Kande a sori pe wan sweri e tan. Of kande a sori pe na mama fu a doti, na mama, na Aisa fu a kondre tan. Èn kande a sori suma a konfo e bari, èn pe yu mus waka go. Sonten sonten un no sabi, no, sonten tu, brada sisa, toch. Taki yu abi fu teri na Aisa. Yu no abi waka kon ini. Yu no abi fu sabi pe a de. Ma un sabi sonten sonten un abi fu trowe watra, un abi fu trowe wan dringi, èn taki grani fu a na Aisa. Bika un sabi wan sani, kon even. Taki un sabi taki a Aisa e waka fesi fu ini wan konfo fu unu. So te un e prakseri na Kromanti, na Apuku, na Kantasi e waka fesi. No. Bifo ala Kromanti e waka, Aisa de a fesi. Dan baka Aisa, dan yu abi den tra konfo. San mi e taigi un taki, a no te yu. Wan Aisa e bari tapu, na so a de. Wan Aisa no abi bari tapu. Ma un mus sabi, na bere Aisa. Te mi e taki abra bere Aisa, na pranasi Aisa. Toch? A pranasi Aisa e de wan. Toch? A mama. Leki fa yu abi a, na a fodu fu a heri pranasi. A gaanwan. Kon un taki a gaan Aisa fu a pranasi, fu a bere, a gaan Aisa fu a bere. Toch? Winsi en e teri, winsi en e bari tapu, yu abi fu teri en. Bika un mus sabi wan sani. Kande sonten un no sabi taki a konfo abi strukturu. Na leki tapu wan boto strukturu de. Na leki tapu wan wrokope strukturu de. Na san de ini a geestelijke wereld, strukturu de. Daarom dido dido, yu abi teri na Aisa, na gaanwan. Bika a e waka a fesi. A so yu abi fu teri na a fodu. Bifo yu go trowe watra tapu a doti. Bifo yu go du wan sani tapu a doti. Pe yu o go du san yu mu abi fu du. Yu abi fu gi grani, yu abi fu aksi pramisi fu du dati. Yu abi fu, fosi yu go doro, yu abi fu aksi a leba. Meki a kon krin pasi gi yu. Yu abi fu go aksi a Kromanti, a leba Kromanti. Meki a kon krin a pasi gi yu. Meki a kon snapu anga yu. Dei anga neti. Taki ala sani san yu o du dape tapu a gaan peesi. Taki ala sani waka bun. Moro furu tu, brada sisa. Na den sani dati na wan fu den strukturu. Èn na den sani dati, un mus sabi wan sani tu, brada sisa. Taki den Kromanti moro furu. Toch? A waktiman. Waktiman. Te mi taki waktiman, a no fu ogri, ma fu bun. Taki ala sani e go na fasi. Te wan sani no du, no de na fasi, yu o yere a bari. Dati na leba. Te wan sani no e go bun na pranasi, na leba o bari, o kon taki. Dan sonten, sonten. Dan na yu o si a profe o waka kon. Sonten, sonten. Dan yu o si, te a de a monti, monti. Dan yu si a Aisa waka kon. Kon taki san wi e du. Dan baka dati sonten, sonten dan yu si kabra waka kon. Dan sonten, sonten yu si a bakru waka kon tu. Ma moro furu den pranasi sama no e teki bakru. Omdat san ede, na den takru mofo san den e gi, san den e taki abra bakru. A di den sonten, sonten si pranasi e go a gangu, e go a ondro. Omdat na teri san den sama no e teri son konfo, èn na a fasi fa den libi nanga densrefi na pranasi. Dan yu si dati ala den sani disi sa e pasa. Omdat leki fa mi taki, ala konfo, ala pranasi abi en structuur ini a konfo libi, structuur de. Dan sonten, sonten un fu booko den sani dati, den structuur disi, of un wani go poti sani fa un wani. Leki libisama, want dati e pasa moro furu tu. A libisama e meki sani de hepu fasi san no de bun. Want un sabi te Kromanti, te wi wasi Kromanti, son Kromanti, sonten na doti, sonten a de a loktu, sonten a de a kraka. Sonten yu mus go a busi. Ma sonten, sonten te yu de na pranasi, dan yu abi wan problem, wan presi pe nomo dape yu abi fu go wasi wan Kromanti. Ma yu de teki go wasi a wan heri presi, dan yu taki ai, na Kromanti wi e wasi dyaso. Dan yu abi problema. Dan sani o psa. Omdat san ede, brada nanga sisa, Kromanti sonten, sonten. Leki fa mi taki, altijd den o taigi yu leki asi, anga obiasama san o wooko gi yu, o taigi fa a musu go, fa a wani en. Te yu kon tapu Kromanti, o taki fa. Èn a ingi wan fasi nomo san a wani meki yu du, a dati yu mus du en, yu no kan du en tra fasi. Fa yu denki san yu o go suku fu kenki. Na mama problem yu o kisi. A na mama problem, te yu mopo, te yu kaba, dan yu, te yu kaba denki taki yu dyudu. Dan yu no du noti. Leki asi. A dido dido mi e taigi un, brada nanga sisa. Wan Kromanti, te yu waka kon, wi o prakseri e kon anga ogri. A wani kon feti, na leki a puku, na leki a busingi. No, a so den e tan. Te den taki yu o prakseri na feti, a e feti, a wani feti, a e bari taki so, no, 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 no. Te yu sabi san yu taki, te yu bari, dan yu sabi taki a no feti a wani feti. Te yu si a kan e wai anga en owru, anga en weti presi, of anga en aksi, of anga en aksi kon poti en so, dan yu sabi taki a no kon, a no kon, a e kon suku fu kiri libisama, of kon kiri konfo, a konfo no man kiri ensrefi srefi tu. Yu mus sabi na so na Kromanti disi de. Kromanti, te den kon, dan yu si den skin baa. Den ai ben e kon bigi, den ala sani fu den e kon bigi, so yu taki den e sweri go a loktu. Na makti fu en e sori fa a de. Un sabi, wan Kromanti de. San sonten, sonten a no man poti en futu a doti. Sonten, sonten a Kromanti dati e frei. A opo ete e du en. A libisama e snapu, e snapu, ma plotseling so yu si a daf, a no e sidon tapu a doti. Na opo ete. Ma opo ete dati, te un si en, toch? A wan gaan opete. Na wan opete. Ne en sidon. Te a waka kon. E sidon na a doti. E zweef. Ma a opete disi abi wan heri tra sortu nen. Ma na wan opete. Ma nen no de na mi ede. A no naki kon titi no poti en gi mi, ma san a poti dan mi o sabi a nen dati. Sonten, sonten te a e kon, dan en futu sonten e de tapu blad. A dape a poti en futu te a waka kon. A wan obia. A opete obia. Arki maar, na wan opete obia, na wan Kromanti obia, ma Kromanti obia, dati a wan opete. A man dati, na a man dati e frei, na wan opete obia. A no wan, na wan opete obia. Te a man dati e wroko yu, a man a no tapu isri sani soso, a man o go tapu batra, broko sani. No, no, no. Sonten yu e si a poti wan bangi na fesi en, dan a poti en futu na en tapu. Of sonten yu e si a abi wan krosi san ensrefi meki. Ma no poti en tapu a lala doti. O poti blad, dan o poti a krosi dape, dan o poti en futu na en tapu. Un ferstan? A dati na opete obia Kromanti. Brada sisa. Dati ben de a program Akomfo na wi sani. Èn un ben taki abra den Kromanti. Un no taki ala furu. Want furu de fu taki abra den. Ma tide un o taki wan pisi fu den. Mi wani taigi un grantangi di un teki a ten fu kon arki a program Akomfo na wi sani. Efu san de san un abi fu taki, kon mi luku efu mi kan feni den sani tapu Facebook, dan den pikin san sama wani aksi mi, kon mi luku, hè. Dan mi wani tyari den kon na fesi, ma tide ben de a program Akomfo na wi sani, èn dan mi wani bari ala sma odi èn kon mi even go nanga den sma, den brada nanga sisa tapu YouTube, bari wan odi èn luku efu un abi poti aksi dape, dan mi kan piki unu snel snel. Ma so mi o bigin bari wan ala dape, bari brada Freko. Brada Freko, fa fu yu, lespeki grani. Mi yere san mi denki ben bel mi, Letitia Gore, odi odi, lespeki grani. Orlando, odi odi. Shondel Lewis, odi odi. Melvin, odi odi. Melan van der Ven dape na Zwolle in Nederland. Moeder, hoe gaat het daar zo? Lespeki, lespeki, teki en rustig. Aksi na tata fu blesi. Lespeki, lespeki. Ralph Keba, odi odi. Kromo Wiroro, odi odi. Vincent Komen Meike dape tapu Javaweg na Sranan kondre. Odi odi. Nanga Jamailes, nanga Dani, odi odi. Lespeki, lespeki. Dan we hebben Tepleki J, odi odi. Bayo dape na Frankrijk, odi odi, lespeki. Brada, mi o bel yu, kande tamara mi bel yu, kande, ma mi o bel wan lo sma tamara. In elk geval. De Les Spier, odi odi. En san dati, Popke, odi odi. Celine, Celine dape na Frans Guyana, odi odi. Anga Veroniki, odi odi. Jennifer Convalius, odi odi. Timothy de Lis, de Leslie, odi odi. Let me see. No. Pamela, odi odi. Pamela Astre Bingman, odi odi. Jennifer Convalius Baka, Timothy de la, odi odi. Let me see. Pe a sani, pe a sani. Ya mensen, odi odi odi, ala dape, ala dape. Kon luku san mi abi moro. Oh ja, dati na einde, hè. Dan ga ik naar boven. Bayo dape, Jim Lawrence, bra papi en Ray, odi odi, bra, mi si yu bel mi, mi o bel yu tamara 100%, dan wi o taki a tori fu yu. Henry Denan, odi odi. Letitia Gore, mi taki dati ba. Schendel, odi odi, mi taki dape. Ala den sma, sma. Kon mi luku san mi si, san mi no si, san mi misi. Ya. Odi odi odi, Toi. Toi, odi odi, mi hopi taki a nen bun. Lespeki, lespeki. Effie Popke, odi odi, Pamela, odi odi, Jana Brokompolis, ala den nen san mi kari kaba, èn den nen san mi no si, mi e bari un alamala ape. En ik heb geen Nesta vandaag gezien, mi no sabi sisa fa fu yu ala sani, lespeki dape na ini Holland kondre. Èn ala den nen san mi no si, dan mi e bari un alamala wan bigi odi. En dan ga ik even snel naar Facebook, mensen. Dan hebben we, mijn bril is niet met mij. Giovanni, odi odi. August, odi odi. Valerie, odi odi. Rinya, odi odi. Cecilia Bernard, odi odi. Rinya Helen, odi odi. Rosita Misijan, sisa fa fu yu dape. Shella Klas, odi odi. En dan hebben we Gil Rellen, odi odi, dokter Gil Rellen, dape tapu a piano. Mensen, un mus luku a brada disi, e prei nice piano dape, mensen, un go arki en. Kowru srafi, ferstan, brada nanga sisa. En dan hebben we Sonja Boerstam, odi odi. Èn un pori a brada disi, brada nanga sisa. Glenda Bosney, odi odi. Marion Dorsan, sisa fa fu yu, mi o taki nanga yu tamara tu. En dan hebben we Sterl Noor, odi odi. Luciana Banel, odi odi. Sterl Noor Baga, odi odi. Alvast gefeliciteerd. Thank you, thank you, thank you, thank you. Tide mi o nyan, mi o go nyan dadelijk. Mi no sabi san mi o nyan, mi o go nyan san a boi bori, a boi ben barbecue, a frow ben meki wantu sani, dan ga ik gaan eten, genieten. Mama, geniet van a dei. Grani, ala sma dape sa gi mi felicitatie. Grani, grani. Dinsdag mi e tapu a yari, dinsdag mi e, omeni yari mi e tapu baka? 36 jaar. Odi odi, Makela, odi odi, Jennifer, odi odi. Steven Schaka, brada, fa fu yu, fa fu yu, lespeki, lespeki nanga sakafasi. Odi odi, odi odi. Nita Koning, Orlando Fort, Mundo Mundo, Wentje dape nanga Willy dape na ini Rotterdam, brada, fa fu yu, lespeki, lespeki nanga sakafasi. Yvonne Young, odi odi. Efu mi abi en bun, Ilse Seival, odi odi. Melande Veer, baka moeder dape, odi odi. Thank you, thank you fu a felicitatie, un alamala. A dei dati, mensen, a dei dati mi go na wroko. Nooit, even, a no taki nooit. Ma langa, langa ten mi no wroko tapu a friyari dei dati. Tapu mi friyari dei. Ma winsi, ma fa mi bigin a wroko disi, dan mi no abi sani, maar kon fu sabi taki sonten, sonten yu abi fu du sani. A no trobi fa yu abi fu de, winsi yu no sani, yu no e du en, maar yu mus du en. Omdat sonten, sonten yu o taki, mi no e du disi, mi no e du dati. Ma sonten, sonten yu abi fu go taki, ba, luku so, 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 yu abi fu du. Dan dinsdag moet ik gaan werken. Ma mi o wroko nanga prisiri nanga switi. Yu ferstan? Ala sortu switi. Ma un go. Ya. En dan hebben we Meyana, sani, Nan Ama, odi odi, grani, lespeki fasi. Rosita Misijan, thank you, thank you. Tapu a dei, tapu mi friyari dei, ya man. Henna Lenger, odi odi, sisa, fa fu yu, fa fu yu, ala sani switi. Lespeki, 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 sakafasi. Anga ala grani, anga lespeki fasi. Kon go doro, kon go doro, kom naar beneden. Miriam Afusensi, odi odi. Lespeki. Roberto Calor, odi odi, odi odi. Lespeki, lespeki, dan ga ik door. Lorenzo, ya, odi odi. Fen Marie Seider, odi odi, odi odi, lespeki, lespeki. En dan hebben we Loyal Koning dape na, efu mi abi en bun, in Curaçao. Ya, odi odi, sisa, fa fu yu. Lespeki, lespeki. Happy birthday, ya, ya, ya. Thank you, thank you, thank you. En dan hebben we Kaseko Formatie. Famiriman, odi odi. Clancy Sebeda, odi odi, odi, lespeki, lespeki, lespeki. Dan hebben we Fabian Aseda, odi odi. En wan brada Saturi, odi odi, dape na busi, dape gold mine. Marsa Huisest, odi odi. Grani, grani, mensen. Kenneth Pina, e brada, fa fu yu dape, never, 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 fa fu yu. Ala sani switi dape na Utrecht. Taki a famiri odi gi mi. Èn den abi, oh, shit. Fa den sani e papa doro de. Den abi Marion. Marion Dorson, odi odi. Nana Abeniba, odi odi. Lespeki nanga grani saka fasi. Kon wi go doro, kon wi doro. Brami van der Vet dape in Groningen. Brada Fafi dape nanga den pikin fu yu nanga frow fu yu. Lespeki, lespeki. Grani, grani, grani. Thank you. Èn den abi Juliet Romy, odi odi. Lucella Banner Baka, odi odi. Lespeki, grani nanga saka fasi. Meyana Nana Amo, wan bigi fersteri yu. Thank you, thank you, Celine Kasa. Ya man, mo koloku tamara, dinsdag, efu a weri bun, of sani, dan wan champagne mi o dringi kande wel, want a tori dati ben kon taki a mi ede even. Ma yu si toch, daarom te sani e kai ede, mi du en, èn dati tori dati mi o du. Ma mi denki, dinsdag, san mi o nyan, mi o nyan wan pepre watra. Want dati mi kon denki toch. Wan pepre watra, mi o meki mi eigi kasipo. Mi o meki a sani dati misrefi. Fa un kan meki a pepre watra, mi o taigi wan sani even, wan sani san mi kon fende uit. Yu e teki a swa, hè, a citroen, hè, dan yu e kwinsi en ini a pepre watra. Meki a kon swa, swa, swa. Yu no poti tumsi fu swa, dan a kon tumsi swa. Dan yu poti en, dan te yu bori en, dan yu meki a sidon tyun so. Brada, dati te yu nyan dati. A yesi yu ben dati ingri dompu go teki a kasipo, mana. Puur switi. A swa yu e firi switi. Kennedy Ridewald, odi dape na ini New York, odi, odi. Amanda Jane, odi, odi. Amanda, odi, odi, lespeki, grani nanga saka fasi. En dan heb ik het door de, ja, gefeliciteerd, dansen, brada, sisa. En dan hebben we Dusi Blessi Bouta, thank you, thank you. Missy Diamanti, thank you. En ala den sma san sende den felicitatie over to mi, mi e taigi un grantangi, lespeki nanga saka fasi. En grani, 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 grani nanga lespeki nanga saka fasi, mi teki un. Marsha Huishes, odi, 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 odi. En ala den nen san mi no kari, kon mi luku efu mi abi wan tu san mi no kari. Maar mi e taigi un grantangi fu ala den. Glenda Bosney, odi, odi. En dan hebben we Marion Dorson, ja, alamala, Stella, ook alamala mi kari, maar den wan san mi no kari, thank you, thank you, mi bedank un alamala fu den dati, den felicitatie, mensen. En grani, brada nanga sisa, tide ben a programma Akomfo na wi sani. En mi e winsi unu wan switi neti, wan switi mamanten, wan switi bakana pe un de. Un tan hori san un abi, no lusu san un abi, en un tan hori yusrefi, leki libisama. Hori yusrefi. Hori yusrefi, sonten, sonten san un kai tapu pasi, dan yu e aksi yusrefi, fa mi mus du, san mi e du verkeerd. Go denki, aksi yusrefi san yu e du verkeerd. Kan leki sonten na wan pikin, luku, sonten na wan pikinpikin sani. Yu abi du, sonten na wan grasi water yu mus teki dringi fu kowru yusrefi. Sonten na wan grasi water yu mus teki trowe yu tapu. Fu lusu ala sani. Ma moro furu sonten wi e prakseri a bigi sani, ma a no bigi sani, brada nanga sisa. A doro mi e taigi unu altijd, brada nanga sisa. Sonten kon taki leki, o ten, 14 oktober, mi ben teki wan klas, hè. Dan mi fail a klas, mi no psa. Tu leisi mi teki en, mi no psa. Omdat san ede, a fowtu ben de mi, èn a fowtu ben de a man san e trei mi tu, pikinso. Ma mi e teki ala frantwortu na mi tapu. Ma mi ben sungu a dei dati, 14 oktober. Mi ben sungu, mi ben firi so bad, so bad, mi go sribi. Baka 4 yuru mi go sribi, mi sribi te nanga 11 yuru. Mi kon na dorosei, mi smoko wan sigara, toch mi ben firi down. Dan mi taki nanga misrefi taki no, mi o meki en o go. Dan mi sabi taki sonten, sonten te yu go down, yu mus hori yusrefi tranga, yu no mus go taki ei, yu o go du wan verkeerd sani, yu o denki verkeerd. No. Yu mus teki a frantwortu na yu tapu, yu mus go luku san yu du verkeerd èn fa yu kan du en tra fasi. Èn dati na a structuur san yu mus gi yusrefi. Èn a bribi san yu abi tapu yusrefi. Yu mus bribi tapu den konfo tu, ma yu mus abi a bribi tapu yusrefi leki yorka. Want yu no poti ala sani a hebi tapu den konfo fu yu. Yu mus poti en tapu yusrefi leki yorka. Verstaan? Want den yorka na yepi den kon yepi yu. Ma yu, den konfo na kon den kon yepi yu, bow yu, stan yu bij. Na yorka na yu, dan yu mus tranga tu. Ma want efu yu yorka no tranga, yu leki libisma, yu no tranga. Fa den konfo o man yepi yu? Yu mus tranga. Ferstan, brada nanga sisa. A dati mi wani gi un tide, èn mi e bari wan bigi odi tide dyaso pe mi de. Lespeki, lespeki, lespeki anga sakafasi. Brada nanga sisa, odi, odi, èn un sa wan bun dei, wan bun neti tapu na sonde disi, mensen. Mensen, mi e bari odi na Nefa, na Nefa, Tata Obia fu Obia, Gado fu Gado, Konfo fu Konfo, Tyiman fu Tyiman, Kabra fu Kabra, Profe fu Profe. Dat ben ik, mensen, dati na Titi. Èn Titi e bari un alamala wan bigi odi, èn mi e bari ala den konfo wan bigi odi, èn mi e taigi un grani, den konfo grantangi, di un teki a ten fu kon arki na mi tide. Odi, odi, odi!